Аҳәынҭқарра ахақәиҭреи ахьыԥшымреи азхаҵареи аиура наунагӡа зыхьӡ ацзаауа Сергеи Багаԥшь анышәҭахь амаду Џьгьарда ақыҭан игылоу ибаҟа амҵан ашәҭқәа шьҭаҵаны, минуҭктәи ҿымҭрала иааҭгыларц инеиз рхыԥхьаӡара шьыжьнаҵы ирацәан. Урҭ рыбжьара иҟан атәыла ахада Аслан Бжьаниа, аминистрцәа, Жәлар Реизара анапхгара, апартиақәеи ауаажәларратә еиҿкаарақәеи рхаҭарнакцәа. Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь аҳәынҭқарра анапхгараҭарахь данааиз ашықәсқәа рзы атәыла адәныҟатәи аполитикатә ҭагылазаашьа акыр иҭышәынтәаламызт. Иара атәыла ахадас даныҟаз 2008 шықәсазы ауп аԥсуаа шәышықәсала иззықәԥоз ахьыԥшымра Урыстәылатәи Афедерациа аганахьала азхаҵара анаиуз. Сергеи Уасил-иԥа дреиуан зхи зыԥси зыжәлар рзы изымшаҭоз. Иара изы зегьы ирыԥхьагылаз акәны иҟан ижәлари иԥсадгьыли ринтересқәа рыхьчара. Аԥсны актәи ахада, жәлар рԥыза Владислав Арӡынба ишьҭаиҵаз ауасхыр ашьапы ирыӷәӷәеит. Владислав Арӡынба Аԥсны зниҵаз амҩа аизҳазыӷьара иациҵеит, еизирҳаит. Арӡынба анаҳҳәо, Багаԥшь анаҳҳәо, ҳхаҿы иааиуа, нас, Аԥсны иқәынхо зегьы-зегьы ижәдыруеит. Аԥсны иқәынхо ракәым, шьхынхыҵи аахыҵи Урыстәылеи зегьы. Аӡәы иуасхыр ишьҭеиҵаз, егьи даҽа уасхырк аваҵаны, аҳәынҭқарра рӷәӷәаны, хьыԥшымра ҳзааганы. Убри ашьҭахьгьы, нас, ауаҩы, аҳәынҭқарра ахада, иара ҭеҭԥшлагьы, сахьалагьы, гәаҭалагьы, дырралагьы, зегь рыла Анцәа данҳаиҭа, ҳара уи ҳхамышҭыроуп. Акы, ҩба, ишахәҭоу ныҟәаҳгароуп. Хԥа, рхы зқәырҵаз аус иахьынӡаҳалшо ирманшәала инаскьаҳгалароуп. Сергеи Уасил-иԥа дызлыҵыз ауаа шыҟаз ала, иара даҽакалагьы аҟалара азин имаӡамызт. Урҭ уаа дуқәан, изладуузгьы рыламыс, рыпату, раԥсуара акәын, иҳәеит Аԥсны афырхаҵа Оҭар Ламиа. Сергеи Уасил-иԥа итәы аҳәара даара ицәгьоуп. Дышмаҷыз аҳәынҭқарраҿы аусура, аполитикаҿы, иԥшра, исахьа, дара Багаԥшьаа ажәытә ҭоурыхла ус, дара аибашьра ажәытә аҵарақәа анмаҷыз, аҵара змаз, аҭыԥ дуқәаҿы аус зуаз, аҳәынҭқарра амшцәгьа уҳәозар, аамҭа цәгьа анаҟаз иахганы атроцкистцәа ҳәа идырӡит, аҵара змаз Сергеи Васильевич дышмаҷыз ажәлар дрылагылеит, акомсомол, апартиа, Очамчыра араион, усҟан аамҭа ҽакала иҟан, иахьагьы аргыларақәа дуқәа иҟоу зегьы, абри зегьы иара инапы иҵхны ажәлар дырзааигәан цәгьала, ақыҭаҿы, ауа-ҭынха, аҭыԥ ду нызкылоит ҳәа акәым, имахәҿа илҳәаны ақыҭаҿы абра Џьгьарда данааиуаз амхы ҭагалазар, дтәызар, итрактор дақәтәан, ацәгьа абзиа ахьыҟаз дрылагылан амаҵ иуан. Сергеи Багаԥшь дыздыруаз зегьы ргәаҿы даанхоит ауаҩреи ақьиареи зшьа зда иалаз уаҩны. Ирҳәоит, аамҭа ахәрақәа зегьы иарӷьоит ҳәа, аха иҟазар ҟалап аамҭа амч зқәымхогьы. Сергеи Багаԥшь дызгәалазыршәоз иазгәарҭон иара иҟамзаара еснагь ишырныруа. Атәыла ахада ианакәзаалакгьы ижәлар дырзааигәан, ибзианы идыруан дара ргәы иҵхоз азҵаарақәа, еснагь урҭ рыӡбара дазыхиан. Сергеи Уасил-иԥа инапхгаралоуп 2008 шықәса рзы ишхацыркыз Кәыдырҭа ақырҭуа ар рҟынтәи аҭарцәразы арратә операциагьы. Уи нагӡан ԥсыҭбара аҭӡамкәан. Ара Осетиа аибашьра ианалагаз, усҟан ҳаизырган зегьы-зегьы Очамчыра. Усҟан цәажәарақәа ҳабжьан, Осетиа, Приднестровиа, Аԥсынра џьара проблемақәак ҟалар, ҳхы шеидаҳкыло ҳәа. Ас убри аҽны агенералцәа ус сақәшәеит, убри азы усҟан администрациа аҟны зегьы еизон, Борисов шьҭыркит, агенералцәа асуан, шәалагароуп ҳәа, абрахьынтәи. Сергеи Васильевич командующий даҟаӡам рҳәеит, аицәажәара рымоуп, Совет Безопасности, убырҭ анааилак, ну, аамҭа убыс иҟаиҵеит Сергеи Васильевич. Аамҭа ахигеит, иааит, дара анааи агенералцәа цахьан, урҭ рус иалагахьан, избанзар, Осетиа апроблемақәа ӷәӷәан. Уара дааҳәын ус ҳаиҳәеит зегьы, шәгәы кәашәмыжьын, шәыҷкәынцәа шәырхылаԥшла, всё будет нормально. Иҟаиҵаз жәбоит. Лаҭа ҳзыгаӡомызт ҳара, Аллаҳ ҳҭаԥсуан. Абри аамҭа иахигаз, нас абри аурыс ицара, абри зегь ҳақәҿианы, џьабаақәа рацәоуп, убри рҳәеит, операциа ианалага, сааҭ 2 рзы икабинет аҟны имацара дтәан, убра Чантовичи Нугзар Нуровичи инеит. Ицәгьоуп ауаҩы решение анудукыло, уааигәара аӡәгьы даныҟам, ухахьы иануго, ауаа рлахьынҵа, ажәлар рлахьынҵа, уи изхаҳәо иџьабаақәа рацәан, ажәлар дырзааигәан. Дисны данцалак атрасса аҟны ма акы ҳаҿума, даанкылан, ахацәа драцәажәон, ргәы ҭигон. Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь ауаҩ гәыраз, ауаҩ гәыҭбаа, иара дыздыруаз зегьы ргәалашәараҿы наунагӡа даанхоит. Ауаҩ изы ибаҟа хаданы иаанхо иара ицу агәалашәарақәа роуп. Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь ихьӡ хашҭра аиуӡом, уи наунагӡа ҳҭоурых иазынхоит. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.